Posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 22 November 2024. Paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa bungwe lawo lotchedwa Malawi First, ndipo lero lino wayankhula motere. Takhalani pompo ndipo tamvetserani. VN yanga ya lero, ndikufuna amene angayilandire muitumize straight kwa President Chakwera, nduna zace zonse, chipani chonse cha MCP, komanso onse amene amazitenga kukhala kuti iwo ali very close ndi Chakwera, komanso onse ma advisors onse a Chakwera. Ndipo ndikudziwa kunena kuti VN imeneyi ena iye abaya kwambiri, koma ichi ndi chilungamo chokhachokha, chifukwa paja chilungamo ndi mwano. Ndipo ena amene samvesesa, makamaka aku Area 30 ndi ku State House, andifunafuna kuti mwina andimange, koma inebe ndizakondwera nditamangidwa, chifukwa ichi chizakhala chilungamo, chifukwa ndikungonena chilungamocho ndipo sindikuchosera iyayi, koma ndi chilungamo chokhachokha. Izi zomajambulisa ndi ana ndikumatumiza m'ma social media, koma iwenso munthu wokhala presidential advisor, ndi uchisiru weniweni, ndipo ndikumupusisa president ko kumuyalusa president wanuyo. Khalidwe limeneli limazitenga ngati iniyo muli ndi ndalama kwambiri, kumazionesera ku ziko, munthu chinkulukulu ndikumanyengana ndi ana, zikuoneka ngati mwina zikhoza kukhala zinthu zabwino kwambiri. Koma ndafuna ndikuwuzeni kuti amidst challenges zimene ngakhale president wanuyo akuyaluka nalo zikoli, akulephera kuyendesa zikoli, ndipo Amalawi ambiri akumutukwana president wanu, lero eni okhala ma presidential advisor amene muli supreme kapena part of the supreme cabinet, amene munayenera mukhale ndi discipline, amene munayenera muzisunga zinsinsi, lero mukujambulisa ndi ana, lero mukunyengana ndi ana, ndalama zokuba zitakukwanani, muziwe kuti mukumuyalusa president wanu. Izi ndikunena zimwena kwa ena amene ali ndi nzeru mu MCP mo andithokoza ine, chifukwa zimene zikuchitika mu ulamuliro umene waChakwera sizinachitikeponso ayi. Akankoyamba kuti tikaone anthu ogwira ntchito ku State House azikaziyalusa chimunthu chachikulu kwambiri, chooneka choopserapo, chooneka ngati ndi sing'anga, koma chikupanga ngati ndi mwana wang'ono. Nthawi ina yakenso anazajambulisaponso ali ndi mwana akuvina ku hotelo. Anthu ananena zambirimbiri, koma sanaphunzirepo china chali china chilichonse. Leronso wajambulisanso ali ndi mwana amene ukayifufuza mbiri yacheyo anapita pakana ku NRB ndikukampangisire chanzika kuti azioneka ngati ndi wang'ono. Izizi ndi uchisiru weniweni. Ine nkanakupemphani kwambiri kunena kuti ngati ndalama za kuba, zokuba zimene mukuba mboma ili zakusavukirani kapena zakukhambwirani, munayenera kumapanga zinthu za nzeru, osakhala kumajambulisa ndi ana. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti mbuyo mukwakhalako ma president, mbuyo mukwakhalako ma presidential advisors, alangizi a president, koma alangizi a ulendo uno a President Chakwera ndi alangizi odabwisa kwambiri. Izizi ndikufuna ndikuwuzeni, mwina ulo mutakafunsa ma president ambuyomu amene apanga zinthu zenizeni kuchokera kwa Kamuzu, Kamuzu amene anali ndi vision imene dziko lino limachitabe cherish pakana lero, chifukwa tu zitukuko zina za Kamuzu pakana lero zilipobe ndipo zikuchitabe outshine. Pali zitukuko zina zimene anapanga Bakili Muluzi atabwera naye pa mpando, anapanga zinthu ma wonders, business inachita boom muno mMalawi, anthu ndi pamene amadziwa kuti ndalama imakhala bwanji. Kubwera Joyce Banda, sitinaonepo manyaka ngati amenewa. Mzimayi wothamanga amene anapangitsa achinyamata komanso mabungwe osiyanasiyana kubwera muno m'Malawi. Uyu nayenso Peter Mutharika atabwera pa mpando anapanga zinthu za discipline, kumalola anthu loya ngati uyo kumapanga zimene akufuna muno m'Malawi, not manyaka amene akuchitika panowa lero. Taonene anthu anu amene mwaalola kumaasira ndikumaba koma osamapanga nawo kanthu. Lerotu ma advisors anu, bwana, ayaluka, asavuka, angonyengana ndi ana. Ndipo tukhala inu, khaya ndikupepera, khaya ndi chani, sindikudziwa. Chimunthu chachikulukulu kumakajambulisa ndi ana, munthu wokutinso mwina ali ndi banja lake komanso ali ndi ana asaizi ngati imeneyo, opanda manyazi ndithu, koma ndi presidential advisor. Ndiye kenako muzinena kuti aye, tiyeni mumusake wabakiri Muluzi, mummange amene iye akunena zinsinsi zakuboma. Tiyeni mummange Mtanyiwa, akulankhula zinthu zosakhala bwino, akuzitenga kuti? Tiyeni mummange Boni Kalindo. Paja mmanditengera nthawi zina kusalima, muyang'aneyang'ane makapena achaku Area 30 ko, mmasowa zochita, mumafunafuna Boni Kalindo kuti sanalankhule bwino, wanyoza. Kodi zimene akupanga presidential advisor ujayo, kumanyengana ndi ana ndikumajambula pa TikTok, pakana ndikufika saizi yotenga foni imene tumuli zinsinsi, foni ya president mkati mameseji, ndikumampasa mwana, ndiye kuti amene samaulula zinsinsi, amene samafikapo saizi mwina yomamuuza mwana ngati amene uja kuti, "Ah, tadikira nimuyimbire Chakwera, nimukalipire umuone." Ah, basi mwina kumamuonesanso mameseji kuti mamuona, ndamulemberatu Chakwera, wandiyankha. Munthu wa mtundu wanji? Ndipo inu a president, inu sintayinake, inu simunamvepo kuti Yesu anamenya anthu mutchalichi? Anthu atapita mutchalichi ndikumakapangamo malonda, Yesutu. Ndiye kuli bwanji inu mbusa chabe, komanso ubusa wanuwo so questionable, ubusa umene ukukulepheresani kuti muziyendesa ziko libwinobwino. Why not slapping those people for the first time? Mwina inu aChakwera mukanadabwisa ziko pochosa anthu enawa, unless patakhala kuti pali zifukwa zenizeni zimene zikukupangisirani inu kuti anthu enawa, ma advisors anu wa musatani, musawachose, chifukwa tu ma advisors anu anyanya zochitikachitika kuzikoku. Ena angoba ndalama moonekera, ena angopanga zinthu zosayenera, ena ndi aja anatenga bill kupita nayo kucheni ku parliament, ena angoba fetereza, ena angopanga ma deal oonekera kwa amwenye, koma mbiri yonse inu ndikumayilandira. Kodi imeneyi simukudziwa kuti nkhani zangatizi zikuwononga zina lanu? Chifukwa tu mwa anthu onse, mwa mbiri zonse zonyasa zimene zikumveka muno muziko, munthu amene sanayenera kuti azimveka ndi mbiri zonyasa ndi advisor, chifukwa advisor wa president ndiye president iyo. Advisor wa president akuyenera akhale munthu wa discipline. Advisor wa president anayenera munthu akhale wa dignity yake, osunga dignity yake, osakhala kumamveka ndi mbiri zonyasa. Kodi ngati munthu ali advisor koma akulephera kuzichita advise yekha, ndikumaona kuti this is not the right hour yomapangira izi, koma iyeyo ndikumapanga, amenewo ndi advisor? Achakwera, siku la lero munayenera mututumuse ziko, mwachose anthu enawa, mwachite slap. Ziko ilili likufunika munthu amene ali ndi discipline ndi azikhala advisor wanu. Koma mbiri yanu ikunyasa kopsa, mbiri ikunyasa, mbiri yanu ikunyasa. Munthu amene iyi kaya mwina ndi sing'anga wanu, chifukwa tungati kuli president amene akusambiridwa mankhwala kuti azisunga anthu opanga zinthu zopusa, ndiye ndi Chakweratu. Kuchokera mu ofesi mwanu momo anthu akukusambirani mankhwala, anthu akumapita ku ofesi kuja kukafayafaya mankhwala khani mu ofesi mwanumo kuti muziyasiya azipanga zonyasa. Ena ndi awa aponda madeya, pakale pano patchuka ndi mbiri zokuba ku State House iko. Akuma tapitani kuchiteze Kuchiteze, kuseri kwa Chitezeko, mukaone ground lonse la mpiratu, ground lonse akumangapo nyumba. Within a month nyumba zakwera koopsa. Ndalama zokuba, ma advisors anu tu amenewo, ena ogwira ntchito ko ku State House, ma staff wanu akungoba. Lero ndi apa mukufuna kuti ati mumulande Norman Chisale ujeni zinthu zache, munthu wokuti tuiyeyo mulandu sanalowe mu khoti, akhoti sanampeze, koma chifukwa chokuti anakangomenya anyamata kwa Msundwe ndikuwanena kuti a ujeni, inu amayi ujeni Yolamu, muzayankha. Lero mwayilowetsa nkhani ija ndale, mufuna mumulande katundu wake. Amalawi, nsanje! Amalawi, nsanje! Munthu wina aliyense amalandidwa katundu akapezeka olakwa. Lero Norman Chisale mufuna mumuchite forfeit katundu wache, komatu siku lina muzambwezeratu. Komanso ife amabungwe sitisiyira nkhani ipompo, tiziyang'ana tione kuti ikuyenda bwanji. Inuyo anthu omvetsa chisoni kwambiri, anthu opanda nzeru, malo mokuti muziyalipira maziphunzitsi ku Shire Highlands uko, munagwiritsa ntchito maziphunzitsi kupereka mankhwala kwa ana. Pakana lero aku Ministry of Education mwaba ndalama za maziphunzitsi muziko munomo, makamaka ku Thyolo Highlands, kushire uko imachedwa Shire Highlands ku Thyolo. Mwabera anthu aja ndalama zawo. Kuyang'ana ucheni manesi ndi ma clinical engineers akuchipatala, pakana leroli, pakana lero simukuachita promote amene akugwira ntchito yotamandika. Lero anthu akulephera kusamalidwa kuchipatala, yeti muli ndi ma clinical officers kapena clinical technicians amatchedwa choncho, ambirimbiri amene akuyenera kuti achitidwe upgraded, amene akuyenera kuchitidwa promoted, koma mukungotenga azibale anu. Anthu amene ajawa anayenera kukhala akugwira ntchito yabwino kwambiri, koma muli busy kuba, muli busy kumapita ngati mmene apitira anthu anu zulo ku Balaka, pa Balaka nsewu wopita kukhwisa uko, mizi yonse ija yakumeneja, kukasonkhanisa anthu kumanena kuti atituma makunjeni muzovotera zanu, zimauchenizo zima za nzika zanu. Boma la siyamo solar, ndiye tikufuna tione ngati solar yo yafika. Kodi iniyo zoona mungamubere munthu zisankho, mukabere kuzera kunama kuti mwayika mujeni muchanzika solar? Koma iniyo mukuyaluka kwambiri. Mukanene kuti aye, tikuyitanisa za nzika zathu, ndipo anthu ndiwomvetsa chisoni. Iniyo zoona Amalawi mukaberedwe cha nzika chanu, akakutengereni wa anthu ochokera kuboma azikakunamizani kuti mmene momwe mwayikidwa solar? Kodi ngati ayika muchanzika mu solar, mmene amayikamo samaziwa kuti ndi chako? Masa kanangobwera kuzayitana mayina, kunena kuti mayina awa, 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 iniyo mulandira solar. Munthu umampasa chinthu chokuti uzalipira kuchokera kuboma, uzalipira kupita kuboma, munthu yoyo asakuziwa. Koma ndiye zisankho ndiye mwazifuna kuti muwinetu. Koma chisankho cha 2025, ndikupempheni inuyo azipani zonse, ngati amene wawa sachosa machini amene wawa, basi nonse mukuyenera muchite boycott. Ngati anthu amene wawa salembesa, muchite boycott zipani zonse zosusa. Ndiye tione European Union, tione ngati America siikaka, chifukwa anthu amene wamwina akunyada kwambiri. Annabel Mtalimanja akunyada, akungosintha-sintha ma statement. Wiki ina akulankhula ichi, a machini amene wawa mwamvesese, machini amene wasiwobera. Wiki ina akusintha, iye machini amene wasagwira ntchito. Mungoziwiratu kuti chiseko chamupana. Ndipo nonse amene osusa, mukayiona nkhani imeneyi kuti sikuyenda, tonse Amalawi tiyeni tichite boycott. Amene wazisankho azipange okhaokha, akhale pansi okhaokha, azisankhana okhaokha, azinyenga ana amene akupangiramo. Ndipo ndikuyembekezera kuti for the first time ndiona Chakwera, ngati ali president, ndiona Chakwera akuchosa munthu ameneyi, kumuchosa pa mpando wace wa advisor. Siwayenera kumawerengesana ma message amenewa a president. You need to be ashamed. Inde, tikudziwa kuti zinthu zakulakwikani, anthu sakukufunani, koma musapitirire kuwononga mbiri yanu posunga anthu ena amene akutchedwa kuti ndi ma advisors. Ndikutha kuona usiku nditagona, ndinaona anthu ena akupangana kuchokera ku MCP kunena kuti tiyeni timuimbire mmodzi wa ma candidate aku UTM foni. Ndipo atamuimbira usiku omwewo, anamuimbira ali ku meeting yawo, kunena kuti tikukufunani kuno ku Lilongwe. Ndipo munthuyo anawuza kuti iyeyo ali kusalima, ati akufuna apange filimu UTM ayithese, akufuna ampase ndalama amene candidate olephera uja, mmodzi mwa iwo. Paja ma presidential candidate atatu adalephera ku convention, awiri amuna, mmodzi mkazi. Ndiye mmodzi mwa amunawo akufuna ampase ndalama apite ku khoti akasume kuti convention sinayende bwino, ndi cholinga kuti milandu ija ikapita ku khoti azingoyichita delay, delay, delay pakana kuzafika mu chaka chamawa, pakana uyo UTM izapita kuja imatchedwa kuchisankho wopanda candidate. Ndafuna ndikuchenjeze iwe m'bale wanga, popeza unkaziuza kuti, unkaliuza ziko kuti iwe ndi nzake wa malemu Chilima weniweni. Samalira, manjanjawidi akufuna akuphere sogolo lako, akufuna akuimbire foni. Ndipo foni ndijaona landira zulo uli kusalima, ukunjoya ndi ana ako, ukuchita ukupeza kamphepo kena kaku convention kuti mtima wako usike bwino. Akuimbira foni kukufuna kulilongwe. Uziwe kuti kulilongwe kumeneko ukangopita ukukanyengereredwa ndi kupasidwa ndalama zaphwamwamwa izi zaphwekazi, ndipo uzapita ku khoti kukasuma kuti iweyo sunamvese ndizosatira, ndipo izapangidwa nkhani imene ija kwa majaji, izachitidwa delayed pakana 2025. UTM izapita kuja imatchedwa kuchisankho wopanda candidate. Mungoziwa kuti UTM yathera pompo. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Bon Kalindo lero pa 22 November 2024. Ngati muli ndi ndemanga kapena maganizo ena